Baroesa watèe ka seumayang tarawèh, 2 jeuem, dari poh 8 sampai poh 11, ék taduek lam meuseujid. Adak meugoe-goe teuk, watèe seumayang tasbèh, ék taseumayang. Karena godaan saboh, godaan hawa nafsu. Jinoe, jinoe dua boh godaan. Nyang keu bukti kamari, watèe neudeungoe lôn peugah haba, ureueng kha peugah haba, hana göt peugah haba. Alah keumpat teubiet. Nyan digoda lé syaitan. Nyoe kon peugah ureueng nyang lakèe teubiet bagaih syaitan kon. Nyoe keuneuk peugah bahwa uroe nyoe beutôi-beutôi godaan. Memang beutôi-beutôi. Nyang neusangka neupeurati eunteuk watèe leuhô. Mungken baroesa lam buleuen Ramadhan, nyang watèe leuhô ék taseumayang, watèe leuhô teupat watèe taseumayang. Tapi jinoe eunteuk neupeurati keudroe nyan ka hék, ka brat. Nyan kon bacut. Ladôm nyoe lagèe geukheun lé gurèe kamoe nyoe, uroe raya hana di meuseujid. Na ureueng nyang uroe raya hana di meuseujid. Meudeh keu nyan-nyan ureueng uroe raya hana di meuseujid. Nyoe trok bak fitrah sampai teumé brôk lam masa. Payah na intat fitrah keudeh rumoh geuh nyan. Nyang ban hana teumpat bak meuseujid. Nyang brat. Nyan leubeh brat godaan, leubeh brat hawa nafsu. Tapi alhamdulillah, bak beurang nyoe, lôn teukeujot, watèe lôn dong dikeue, hana lagèe seumayang tarawèh lé lôn. Nyang na hi-hi watèe seumayang tarawèh malam phôn, nyan hi, na hi bunoe. Óh lheueh nyan, watèe neupeugah teungku watèe ka 10 watèe nyan, ka gadôh maghfirah, ka neubi ilmu bidana, ka hi laju. Mungken bunoe, watèe phôn Ramadhan, ranté kong, ranté syaitan. Wa sulsilat syayatin, ranté syaitan nyan kong. Cuma watèe ka trép, ka meugeurakan. Teuga beurangkat haji lam tuboh, sehingga watèe akhé Ramadhan, nyan ka niet lam meuseujid. Tapi alhamdulillah, uroe nyoe, soe teunangkasoe nyang na seumayang niet, nyan juga mendapat pahala 700 kali lipat dibandingkan dengan sembahyang-sembahyang sunat biasa. Maka alhamdulillah. Di gampông tanyoe hana laju ureueng watèe buleuen puasa maju itu bak keudè hana. Paléng na ilikot pekan ini. Nyang teumé. Arti jih ék puasa. Cuma untuk takejar saboh teuk hadis Nabi. Hadis Nabi menyangkut dengan buleuen puasa, tok saboh teuk. Tok saboh teuk hadis yang berhubungan dengan puasa. Peue hadis? "Man shama Ramadhana imanan, man shama Ramadhana summa atba'a sittan minasy Syawal, kana kasiyamid dahri." Soe sibarang gasoe nyang na puasa Ramadhan, kemudian geupeuikot 6 uroe puasa dalam buleuen Syawal, kana kasiyamid dahri, nyan sama lagèe puasa sithon. Nyan, antum nyan saboh teuk hadis nyang menyangkut deungon buleuen puasa. Yakin watèe neupeugah nyan deungoe. Contoh, Allah hana bloe. Allah ka peugah haba teungku, teungku, bahasa cicém teungku. Tapi watèe meudoa, payah teungku. Padahai meudoa keudroe ka jeuet, bahasa cicém teungku, ya Allah, bahasa Aceh meudoa ka jeuet. Pakon payah teungku? Inan teubatèe, meunyoe inan teubatèe teungku. Nyan bak meudoa payah teungku. Cuma watèe geupeugah puasa, masalah nyoe watèe geupeugah. Tanyoe pajan puasa, pajan uroe raya. Nyan ka peureulèe yakin. Apa yakin? Taulang deungon teuk. Geutanyoe mak ngon ayah kalender dua macam. Na Hijriah, na Miladiah atau geupeunan deungon Masehi. Meunyoe buleuen Masehi, seudib-dib jih 28 uroe, iduek bak buleuen 2 Februari. Sileue-leue jih 31 uroe. 30 sauroe nyan meunyoe peugawée-peugawée, watée tanggai 30, nyoe upah beda dengan 30. 31 beda, 30 dah, aja. Hana cok lagi tu. Awai cok lagi. Meunyoe buleuen Masehi dari cuma 28 hingga 31, le pertama, na 28, na 31. Meunyoe buleuen tanyoe Hijriah, buleuen Hijriah, nyan tok cuma meunyoe kon 30, 29, 29. Jadi nyang puasa 29 nyan sibuleuen nan jih. Nyang puasa 30 sibuleuen cit. Hana salah, beutôi. Nyang hana beutôi soe? Ureueng nyang puasa 28. Nyang ureueng nyang puasa 28, nyan bèk neukheun-kheun, neujak mantong tanyong, "Droeneuh kalender, peue kalender pakai? Peue kalender pakai? Phon peugah-peugah, peue kiban?" Bèk neukheun-kheun. Bak jinoe takheun beungèh. Óh tapeugah nyang beutôi, hai tamong. Hai lôn, padahai jameun sép canggih ka. Tandai bak HP na, Android sapo-sapo beubiraya. Bak HP na, troh-troh bak jinoe ujeuen hana ujeuen juga. Inan pakai. Jadi mudah pakai. Hormat ayah tua yang berbahagia, jadi sibuleuen tapuasa, jeuet 30 uroe, jeuet 29, 29 uroe. Meunyoe na ureueng puasa 31. Na ureueng puasa 31, kadang baroesa nyan geutueng puasa uroe Hamèh. Nyan ban. Nyan kiban ureueng puasa nyang neupuasa uroe Hamèh ka 31. Nyan neupeugah lam Al-Quran bak ujong ayat, "Yastahzi'un." Ureueng-ureueng nyang ulo-ulo. Ureueng-ureueng nyang bahasa kita ni talaun, meuperulo-ulo. Meunan cit meuseu na khatib, gobnyan mantong geupuasa, tapi ka khatib uroe raya, nyan juga talaun. Tapi jih ulo-ulo, meuperulo agama. Hana puasa 31, hana. Nyang na puasa 29, 30. Nyan na yakin nyang puasa nyan troh sibuleuen. Troh sibuleuen maka raya. Maka untuk tapeuteumeung pahala puasa sithon, tamah. Adak brat godaan syaitan, tamah puasa nyan. Kadang peurasaan aneuk geutanyoe sayang keu aneuk phon, hana sayang keu aneuk keudua, sayang aneuk keudua, hana sayang keu aneuk keulhèe. Atawa meunan cit tanyoe aneuk, kadang mak beungèh keu tanyoe, geuthon tanyoe, maka uroe nyoe lah keuseumpatan. Keuseumpatan untuk saling memaafkan, keuseumpatan untuk saling meudamé-damé. Maka insya Allah, deungon na keumaafan, saling meudamé-damé, pahala puasa, seumayang tarawèh nyang ka taseumayang lam buleuen puasa hana sia-sia. Mungkin dapat tacok keusimpulan. Mungkin dapat tacok keusimpulan. Nyang peurtama sekali, ureueng nyang puasa Ramadhan, ureueng nyang na seumayang tarawèh, nyoe, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Neuyakin mak ayah, neuyakin tanyoe neupeuamphon desya lé Allah. Maka beurhak lé uroe nyoe tanyoe taeuroe raya, beurhak tanyoe meurasakan lagèe aneuk nyang barô lahé. Beuneuyakin lé. Teuh ciri-ciri ureueng nyang ahli syeuruga. Peue geupeugah lé Nabi, meunyoe hana salah, geupeugah lé Nabi, ureueng-ureueng nyang ahli syeuruga, "Man ahabba ila ta'am." Man ahabba ila ta'am. Wa talazza ila ibadah. Ureueng-ureueng nyang cinta kepada taat. Watèe neupeubuet taat, nyan galak. Jadi, tanyoe jeuet tarasakan. Meunyoe tanyoe tapeunyum droe teuh lôn tamong syeuruga, peue maka? Tapeunyum bak taat tanyoe. Meunyoe lé geutanyoe watèe taseumayang meuribrat, taduek lam meuseujid, tu'ueng teuh. Leupah sikalon leubeh, oh leubeh, tapi kok ka mangat keuluwa. Nyan meunyoe lagèe nyan, Nyan payah istighfar dulu. Karena tanyoe tamong syeuruga ngon neuraka geutuléh bak Lauh Mahfuz. Dan Lauh Mahfuz nyan jeuet geusampôh lé Allah. Karena na dua. Na rukun iman nyang keunam, peucaya keupada qada dan qadar. Qada dan qadar, qada keutetapan Allah nyang hana jeuet taubah. Jadi contoh tanyoe lahé agam, kan jeuet taubah keunan. Tak banyak-banyak boh, ha? Tetap agam jih. Ya, pakai kubang tu, tetap agam jih. Boleh na ya sih. Ada takut, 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 ina mesti. Tapi na takdir nyang dapat diubah, yaitu disebut dengan qada. Nyan jeuet taubah, maka meunyoe lôn tameunyoe watée taibadat brat. Kadang watée beuyasin, yasin ka na itu. Tinggai baca, tinggai baca. Tapi hak lôn tabaca. Nyang beuleu-beuleu taubat. Karena tamong syeuruga, tamong neuraka beutôi bak ridha Allah. Ridha Allah bak tanyoe, bak geutanyoe. Teugantung geutanyoe. Memang na ceurita jameun. Sidroe ureuëng nyang hina, ureuëng inong nyang hina, geusut sipatu neujok ie keu asèe nyang rhah sipatu nyan tamong syeuruga. Inan keuneuk peugah bahwa ridha Allah hana teupat iduek, boh bak ubeut taat ataupun rayeuk taat. Meunyoe bak ubeut taat, yakin keu tamong syeuruga? Hana yakin, maka beuleu taat. Nyan rukon Islam nyang tahafai nyan, nyan beutôi. Rukon Islam nyang phon meuucap dua kalimah syahadat, keudua seumayang, seumayang keudua. Puasa nyan, bèk teubalek. Keunan puasa, keunan kan? Ka jeuet puasa. Dan meunan tarawih pun utai aku, maju 20. Bèk meunan tarawih, ada payah puasa, ada payah seumayang nyan kon, kon meunan. Teutap nyang phon meuucap dua kalimah syahadat, nyang keudua puasa seuhari seumalam lima waktu. Nyan payah. Bèk neuanggab eunteuk ka sép ngon buleuen puasa. Bèk neuanggab ka sép sampai Ramadan 20, lheueh ka puasa pula, salah nyoe. Hai ngon tu. Lheueh puasa ka ngon tu ka kon. Nyan kon kapai nyang peugah tu. Nyan kapai Allah peugah. Hana kan dalam, ka puasa dia. Semakin gèt, semakin teuga itu. Maka umat ngon ayah, ciri-ciri neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang tamong syeuruga, ureuëng nyang watèe meupeugah cinta, tamong mangat keu taat. Teungoh malam sigohlom taék, meuri pakon hana mangat. Oh, rupa jih seumayang Isya nyoe. Nyan na ureuëng lagèe nyan. Nyan tingkatkan ibadat. Nyan hana ciri-ciri bak droeneuh tamong syeuruga. Hana mangat kai meuri pakon nyang meulanjai. Hana mangat, bagi Isya nyoe. Mana tanyoe poh 8 pada hukum tanong dia. Tanong dia. Isya tan, Zuhur tan. Nyan jinoe. Masa jinoe uroe nyoe leubeh masa keuncok. Meuistilah leubeh keuncok uroe nyoe jih peugah peusawa. Uroe nyoe na keuseumpatan nyoe tu. Maka nyan pun gunakan.